gasa purede. Ada IM Zidan pakai motor CX standar ya. IM Zidan. Angkasa Purede di urutan ketiga. IM Zidan, Angkasa Purede. Dia bunyikan klakson ya, teman-teman. IM Zidan memakai motor CRC standar. dia MC Dang.